Kardom korte ingjir lapen neli nanglitum aphan neli ning kangsam pen suri suri nanglitum aphan neli ahin pen nanglitum aphan neli ning kangsam pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi pini neli kaningje ponji alam abang ke lason henlo lapen nelitum kachethan ponlongji alam abang ke lason henlo, Angreji pen pudamlo putangte, English alamthe pen pudamlo putangte, "I love you" lale esonlo lapen "I like you" puta lale esonlo. Lasi English thek ke klar kete thek athe ta score dun ta apna poto. Nang dia dana lasi methang alam pen pudamlo te ne nangphan ning nanghang lapen ne nangphan nangchinghon. La hini angbong kosonsi ilitum kopi apotsi ne ning nangphan ning nanghang pu kipudamlo ma, mate kopi apotsi ne nangphan nangchinghon. Laso kipudamlo ma, lasi labangso alam abang asa-o nening arlo cherok tok do lasi nening arlo chibire ta pichong abang nangtheklongle mati di lasi rat aphan neli paklang aphansi bor-ilo lasi si pangbardampo ne nangphan nangchinghon, ne nangphan ning nanghang. La hini avorlang abang ke pangbardam damnang isi kepangbardamji alamthe abang lason henlo, isi male arong aphan le itum pangbardamnang male arong, mane male hedi, aja male apu sunflower hedi, lason amir aphan itum langdamlonang lapen pangbar ponlonang. Ahokpet alam pudamlo pute ne nangphan nangchinghon pulotangte halabangso erong amir male dolo, itum ahem adung, itum methang hem along ta male erong itum lasonsi ipon do lapen arsomar do hem ke mir ta do lasonsi thekponlong. Lasi labangso amir aphan ilitum jongsi kachinghon pulotangte halaso amir aphan ilitum apu loklelo, lapen phalang nonelo, lapen arong chorchelo, lasonsi pinepo lapen ako itum kachinghon pulotangte halabangso amir aphan itum arni kangsam lapen adap lasonsi lana dunpo, lasonsi lang chordunpo lapen nating di bap bi lahai dolo pulotangte la, lahaisi ilitum langdunpo. Hala aphan abang ke ne nangphan nangchinghon, athe ke "I love you" pu alamthe abanglo. Ne nangphan ning nanghang pu alam abang ke, ne nangphan ning nanghang pu adim ilitum pangbardam me labang ke ning kehang pulotangte halabangso amir apu same papupo, ning kehang pulotangte halaso amir apu kelokji aphansi ilitum ning hangpo. Lasi ning kehang pu pen, ning kehang lapen kachinghon ladaksi keprekdamlo. Lasi erong amir along apu ta do, arvo ta do, aro arim do. Jongsi ili chinghon pulotangte ilitum halaso amir aphan itum lanapo, lang chordunpo, ho-or pidunpo, lasonsi halabangso amir apu tame ilitum jongsi chinghonlo tangte amir sitame nangpapu pipo, lang mesen mati di mir kepapu ke, lasonsi thaksi ilitum kachinghon pute kelana kachinghon aphansi ne nangphan nangchinghon. Lapen ke like pu abang ahormu abang ke ning kehang. Ning kehang mane kelong kangtung lason ayal mati di, nangji laso ahormu nangji pu ayal mati di. Lasi kepangbardam alamthe abang ke lapu henlo, lasi nanglitum aphan nangchethan kangtung alam sitame lason henlo neli kipudam etji alam abang ke lason henlo, jongsi ilitum ning chedok chehang along sitame pangbardam me ilitum ning chedok chehang along sitame, madu akai along sitame ning chedok chehang ke doveklo. Lasi girlfriend boyfriend to ho amuk to ho lason do mati di. Laso angbong alam chethan abang, alam keningje dam abang ke neli lasonsi ningje dampo. Jongsi ning kedok pulotangte, jongsi nangli inut arloso aphan mate inut apinso aphan nang jongsi chinghon, nangning aklong pen nangli jongsi chinghon pulotangte, neli kipu pangbardam tang ason thakthak, mir arong aphan kosonsi kachinghon ma lason thakthaksi ilitum kachingki arloso non, kachingki apinso non ba ehem epei epo emu e-ik kadokave aphan sitame lasonsi chinghon nangpo. Lasi ahokpet alam mate kerodam chot alam abang ke lalo itum akorjang arlosomar kachingki atum aphansi neli parodam kangtunglo labangso alam abang ke lasi hala mo pen neli kethan bom ason mir apu dovekvek sitame itum kelokji aphan, kephalangnoji aphan kenangne. Athe pi apotlo pulotangte labangso amir arong jongsi nangli chinghon lana pon pulotangte penang anarji keding ekai along sitame nangdun tahaiji. Puvoiphit sitame nangli jongsi nangning kehang rong pute halabangso amir apu jongsi nangli ning hang rong, halaso amir arong jongsi nangli ning hang rong pulotangte apu lokpetpo labangso amir ke arnisi ta nangdunji ma nangdunde ma. Lokpet pen aphi nangli malomso aphi lote ihui huni aphi lo pute labangso amir krengdetpo, chikitu laipo, lake varphit chot. Lasi lake ilitum ladak pen nangli mathadamnon. Jongsi nangli chinghon pute labangso amir apu aphan nangli loklelo. Jongsi nangli chinghon pulotangte, jongsi nangli jongsi nangning hang pute labangso amir apu nangli lok. Lapen amir apu jongsi nangli keloklo pulotangte, malomso aphi pen laso amir apu ke kekreng pen ajoine hingnodakpo. Angnim sitame nangvirpo, anke laso amir apu ke itum lok jongno varphitpo. Jongsi nangli halabangso amir arong pen labangso amir apu lokle pulotangte, haladaksi dopo. Ha kri-kri tik an hadaksi dopo. Mo krilo te halabangso amir apu along pen ta amuklopo, mo laso arong tame vangbompo. Lapusi dambompo. Labanglo neli kaningje dam kangtung alam abangke nanglitum ning arlo pen chematha dam-ik tha, arloso pinso korte ingjir do-an sitame ning aklong pali damra kopima laho, kopi aphansi kipu dam ma laho, pu nanglitum asap-o matha damlo pulotangte neli kopisi kipu kangtung ma, neli kopisi kaningje kangtung ma, nanglitum chinipo, lapen nanglitum aning arlo isi motivate dopo lasi. La-ansi neli nanglitum aphan pachini kangtunglo, lasi nanglitum labangso alam neli kaningje dam alam nanglitum ning aklong pali tu, ning aklong pali pen nanglitum munthi damtha labangso alam neli kopisi kaningje ma, mate kopi apotsi neli mir pen kepangbar pon ma. Lale, nanglitum methang ta chechinilo, athe chechini angsilo mati di, lasi chematha dam pame tha, kopi aphan ma. Jongsi nanglitum alam klardak pen nangthan nangji pulotangte comment nangpinon, neli klardak klardak alam pen nangtum aphan nangthan dakpo. Sitame ne nangphan nangchinghon, ne nangphan ning nanghang pu a-difference, pu kacheprek dam ke ladak henlo. Nangli jongsi chinghon pulotangte nangli lanapo. Lapen nangli jongsi ning hang pute laso amir lokpo. Lasi nangli lokpetlo te labangso amir ke hui huni pen ke laso amir ke thikrai pu lake varphitro. Nangli jongsi inghonlo pulotangte laso amir ke nangli ko-an ma kanghon la-anlo ilong nangkedodunji. Lasi nangli matha parsik pontha. Ne kipu dam ke mir arong aphan kali, mir apu aphan kali. Ilitum kedo methang aphansi neli kechipu dam. Lasi methang nangli neli kadokave aphansi ne kipu dam. Mate kethan dam kangtung, kipu pu alam kali, kethan kangtung. Lasi kepangbarsi ne mir aphan jong sitame nangtum ta chinipo mati di, lasi matha parsik-ik ra, asap-o kachere pen, mate munthi pame pen, ajat keklem sitame klemji, mate klem nangji. Lasi to tangte korte ingjir, pini abangke la-an lo, lasi mo penap dik chetong pon bom ma, lasi nanglitum aphan kachiningri kangtung alamthe abang henlo, lason thakthak a-video, lason thakthak alam arjan, lason thakthak alam keme nanglitum langthu tungduk, arjuthu tungduk pute neli channel aphan subscribe tekang tha. Lapen nanglitum jongsi neli nangkethan mate neli kaningje alam chokche, neli kaningje alam juno, mate lason ke hingno pulotangte nanglitum dislike sitame thang alam ave, lapen comment along ajat le pu sitame thang ning ko ave, lapen subscribe sitame thang ning ko ave. Voiphit sitame nanglitum jongsi arju mesen, ju mesen pulotangte lason thakthak arjulongver, mate arjulongver nangji mate arju ingtung jinjin pulotangte channel aphan subscribe tekang, neli arnivangsi nanglitum along labangso lason thakthak alam, kaprek kaprek alam sitame nanglitum aphan video mate lam arjan nangpaklang bomji. Lasi to tangte kadokave aphanta nanglitum aphan choro parlo labangso lam arjan nangkelangdun apot mate kelang apot, lasi kadokave sitame munthi ra methang akai aphan, methang ove aphan kadokave chematha pon nangji, neli pudam pruprilo, nanglitum mo chematha-iknon lapen chematha-ikpo pusi nanglitum aphan sitame neli ta neli ning chethelo, lasi chokche lele do-an sitame neliphan ne diya-ik tha, mate ne diya-ikpo pusi neli nangtum aphan ning chethe ponlo, lasi dome thakme kadokave korte ingjir do-an aphan sitame kardom. Bye bye. Bye bye. Bye bye bro. Subscribe tekang non lapen ke subscribe tekang vek tu, anpen ke comment ta pi tekang tu, anpen ke like ta pi tekang tu, jongsi nangning dok pulotangte labangso video hedi. Lason thakthak alam arjan a-video neli sonsi bomji. Lapen ke penap abangke neli kematha, nonsi kematha loklang hedi, penap koson video si neli ke pini ma pu penap abangke neli non pen matha pom het ani matha hoi sitame chiting ni thu rem rem dolo. Oh. Kosonsi mane kopilo, English alamthe pen putang thek ke thekthi hen English ke school baranda nang theklong ne to. Tangte le sitame fake mate real pu alam hedi. Ahok mate chobai. Ahok kanghon ma, mate chobai kanghon ma. Kosonsi itum kachinipo. Koson laso itum isi, actually, inut apinso pen mate inut arloso pen ning chetongte laso arloso ne hana ning nangkedok. Ahok ma, mate nangpachobai ma. Labangso pinso ne hana ning nangkedok ahok ma, mate pachobai ma. Labangso a-video si neli penap selamji, ako penap labangso alam arjan si nanglitum aphan nangpaklang ponji pusi neli ning matha bom. Lasi non anta ne ning matha pon bom lang, koson ma, kopi ma, kopusi klem nangji ma, kopusi ningje nangji ma, si matha pon bom lang, neli ta chesik pon bomlo, lapen nanglitum ta chesik non. Ansose lam arjume, ansose karjume, karjume, karjulongji aphan earphone chenam ra chethon rengti non. To tangte, subscribe tekang tha, kachinghon korte ingjir. Kadokave aphan ta neli choningrilo, neli channel aphan subscribe tekang tha, lapen jongsi langno dak, lo chokche lele lason nangli ning hanghe pulo tangte, thekvai bedalo subscribe ke sitame ne ning oi pu face ta kepulang mati di, oi thekthek po lasi oi-e, ning oi-e lasi subscribe ke sitame ning oi-e, sitame nanglitum jongsi labangso video, lason thakthak video langji pulo tangte subscribe tekang tha, kadokave aphan ta choningri dunlo. Bye bye.